siis praegu. This meeting is being recorded. Nii, ma saan aru, et osad inimesed katsetavad veel oma mikrofone. Aga ma siis kordan veel üle selle, et kui te ei taha praegu midagi küsida ja öelda, siis palun pange oma mikrofon kinni. Ja mina hakkan ise ka neid mikrofone siit kinni panema, sellepärast, et ma kuulen praegu, et meil on ikka hästi palju mingit taustamüra. Nii et ma panen need kinni praegu need. Ootan, et ma Jannat kinni ei pane siin. Et, aga te saate ise ka seda siis kinni panna alt nurgast, kui te oma mikrofoni peale vajutate. Aga mul ekraan nagu kadus üldse oota. Nii, vaata. Minul on ma kõik alles. Ma ei näe mitte midagi nagu ekraani pealt. Nii, aga... Aga sa kuulad mind? Ja, mina kuulan sind. Ja. Võib-olla ta lihtsalt vahepeal midagi seal... Midagi tegi. Nii, ma vaatan veel inimestel on väga palju mikrofone sees. Ma panen neid lihtsalt siin kinni praegu. Kas minu poolt ei tule mingid müra, mul üks siin ehitus autod on akna taga? Võib-olla natuke tuleb, aga ega sa ei saa neid ära saata. Ja ma võin vähem takna kinni panna. Võib-olla küll seda sa saad teha, jah. Aga ma siis ütlen tere kõigile sellist pärastlõunast aega, et nagu ma ennem juba ütlesin, et ilm on meie jaoks sobivaks sätitud, et keegi ei taha randa minna. Et me alustame siis meie tänast sellist infotundi, mis on tingitud sellest, et KredExil tõesti eile siis avas uus meede, mis on siis päikesepaneelide soetamiseks just kortermajadele. Ja täna siis Jaana Toome on siis KredExi poolt esindaja, ta annab siis ülevaate sellest, mis ta praegu oskab rääkida ja ta ütles ka, et ta võib-olla kõikidele küsimustele ei oska vastata, aga ta ilmselt fikseerib siis omal need küsimused ja tegelikult saab siis ju nendele küsimustele hiljem ka vastuseid. Mm-hmm. Nii et ma arvan, et inimesed on juba valmis ja tegelikult ju Jaana oli ka valmis ennem juba, nii et me võime täiesti alustada. Nii et ma annan sõna Jaanale, võtan oma pildi eest ära ja Jaana saab oma pilti jagada. Ja tere kõigele minu poolt ka. Et suur tänu, et tunnete huvi meie selle uue meede vastu. Et ma panen kohe nagu endale kidja, et selle eesmu, kuna me kõik nagu oleme nagu kokku puutunud selle energiakriisiga, elektri hindade tõusega, seetõttu võib-olla ma räägin kohe nagu ette, et meil ei ole nagu regionaalset jaotust, et kõik piirkonnad saavad 1%. Lihtsalt see sõltub kõik nagu töödest, mida korda ühistud teevad. Et ei ole nii, et Tallinn ja Tartu on 1% ja teised piirkonnad nagu saavad nagu 10%. Selle nagu meede puhul see nii ei ole. Et ja nagu ma juba ütlesin, et me oleme nagu kokku puutunud selle energiakriisiga ja elektrihindade tõusuga ja see tõttu oli nagu välja mõeldud selline nagu uus erakorraline nagu meede. Ja põhimõtteliselt selle eesmärk on eluaseme fondi ülalpidamise kulude vähendamine, nagu mul on siin kirjas. Ma igaks juhuks ütlen teile kohe nagu ette, et ma ei hakka nagu kõik nagu need tegevused või need punktid teile nagu ette lugema, kuna ma saadan teile hiljem nagu Angelikale, saadan oma esitluse ja siis ta jagab selle teiega, et mina olen seda kokku pannud nii, et ma võtsin infot nii KredExi webelehelt, kui ka selle nagu meede määruse seletuskirjast. Miks ma just kasutasin seletuskirja, et just see tõttu, et tavaliselt keegi nagu ei loe seda läbi, aga seal on hästi palju nagu selgitavad infot, mida hiljem inimesed küsivad. Et põhimõtteliselt siis me alustame kohe nagu pihta sellega, et mis on nagu toetatavad tegevused. Kindlasti kõik tegevused, mis on seotud päikesepaneelide ostmisega, soetamisega, paigaldamisega ja nii edasi. Nii nagu tavaliselt on, nii nagu tavameede kohta, kontrollimismeede kohta, et toetatavad tegevust alla ei lähe nagu liitumine, kuna seda hinda ei ole võimalik nagu ette prognoosida. Selline nagu selgitus oli pandud nagu selle määruse seletuskirja sisse. Et mis on veel nagu toetatav tegevus, on katuse lae ja pööningu lae rekonstrueerimine ja soojustamine ja sellega kaasnevad tööd. Kindlasti ka ehitusprojekt ja omaniku järelevalve.
miks siis kohe nagu läheme siit pisut edasi, et päikesepaneelid on võimalik panna nii nagu katuse peale kui ka fasaadi peale. Seda selgitust ma võtsin just selle seletuskirjast, et kuidas tuleb päikesepaneelid nagu paigaldada ja milleks on vaja selle jaoks ehitusprojekti. Kuna põhimõtteliselt meie näeme seda nii, et päikesepaneelid oleksid nagu paigaldatud võimalikult palju nagu sellisel moel, et nad ei vaja nagu teine teist ja põhimõtteliselt saaksid enda peale võimalikult nagu vähe seda lumi ja lund ja nii edasi. Et just see titu me näeme ette, et oleks nagu vajalik ka ehitusprojekt. Siin te põhimõtteliselt saate nagu lähemalt lugeda, et kuidas tuleb neid paigaldada. Miks on vaja nagu, et kadus oleks ka korras, et kuna rekonstrueerimata kaduse peale päikesepaneelide paigaldamine ei ole mõistlik ega otstarbekas ja hiljem, kui te mõtlete, et nüüd tuleb nagu katuskorda teha ja kildid soojustada, siis see töö läheb teilt liiga nagu kalliks. Ja põhimõtteliselt katus peab olema rekonstrueeritud mitte nagu varem kui aastal nagu 2000, ehk katus, mis oli rekonstrueeritud aastal 1999, ei sobi. Et hiljem mul on olemas ka siin esitluses ka selgitus selle kohta, aga KredEx saab vaadata üle seda ehitustegisti kaudu ja te peate esitama nii nagu tavaliselt on kogu selle dokumentatsiooni rekonstrueeritud katuse kohta. Selgituseks ka, et projekteerimise ja ehitamise teostajaks peab olema ettevõtja, kes on nagu pädev vastava teenust nagu osutada. Et ehitusseadustega järgi selline töö ei näe nagu ehitusluba, aga ikkagi nagu riik ehk näeb ikkagi, et töö peab olema valmis tehtud pädeva ettevõtte poolt. Ja mis puudutab need tegevused, mis ei ole toetatavad, on nagu ma juba mainisin, on liitumine. Nagu tavaliselt on, et ma arvan, et te olete nagu sellega kursis, et hoone laendamine, lisakorruse ehitamine, pioningukorruse välja ehitamine, kuna see on nagu äädiline eesmärk on olemas siis ja põhimõtteliselt siis kordade ühistu on võimaline katta kõik need päikesepaneelid ja katuse rekonstrueerimine oma kuludest. Põhimõtteliselt, kui te olete nagu ka samamoodi teinud katuse korda mingisuguse teise toetuse raamis, siis seda teil keegi nagu hiljem selle seda meil meeda järgi ei kompenseeri. Nagu ma juba mainisin, et seda on võimalik nagu kontrollida meie poolt nagu ehitistegistis. Et siin on EISE on nagu meie ühendasutus KredExi ja EAS ja igaks juhuks mainin seda, et kes ei ole sellega nagu kursis. Mis puudutab nagu toetuse määrad, nagu ma juba mainisin, et siin piirkondade järgi mingit erinevust ei ole, et siin erinevus selgneb sellest, mis eesmärgad te hakkate seda päikese energiat kasutama, elektrienergiat kasutama. Ehk 30% on siis, kui energia tootmiseadmega kompenseeritakse osaliselt või täielikult korterelamu üldelektri tarbimine. Ehk taotle eesmärk on korterelamu haldamisega seotud elektrienergia kulude vähemalt osaline vähendamine. Põhimõtteliselt see tähendab seda, et te kasutate seda energiat koditoodi valgustuseks või ma ei tea, mingid muud seadmed, mis on nagu üldkasutuses. Juhul, kui te tahate 40% saata toetust, see puudutab ka ehitusprojekti koostamist ja omaniku järelvalvet, et siin kindlasti nagu pange tähele seda, et siin ei ole nagu erinevust. Tavaliselt me ikkagi, mis puudutas nagu üldrekonstrueerimist, et meil oli nii, et need piirkonnad, kes saavad nagu 30% ja 40% projekt ja omaniku järelvalve oli ikkagi nende jaoks ka 50%. Siin seda erinevust ei ole. Siin on samamoodi 30% nii toetust, ehitusprojekt ja omaniku järelvalve.
järelevalve ja samamoodi 40% toetust ehitusprojekti koostamises ja omaniku järelevalve teenuse maksumuses. Ja siin on ka oluline selle punkti juures pöörata oma tähelepanu selle peale, et siin on või punkti sees. Ehk 40% juhul, kui energiatootmisseadmega kompenseeritakse osaliselt või täielikult korterelamu üldelektri ja eluruumide elektri tarbimine, ehk tähendab seda, kui te hakkate seda toodetud energiat kasutama korteri omaniku vajaduste katmiseks, või siis energiatootmisseade integreeritakse katuse või fasaadi kattematerjaalidesse. Või energiatootmisseadmel lisaks paigaldatakse energiasalvestav seade. Ehk siin ei pea olema kõik need juhtumid nagu koos olema. Et kas te kasutate nagu korteromanike kompenseerimiseks, siis põhimõtteliselt te saate 40% isegi siis, kui te ei paigalda nagu fasaadikate materjaalides päikese paneelid. Et kas korteri omanikuga vajaduste katmiseks või katus ja fasaad või siis teil on olemas salvestav seade. Siin on nagu kolm erinevat juhtumid, kui te saate 40% toetust. Siin on mul ka pandud nagu väike selgitus nende salvestatavate seadmete kohta, et miks neid toetatakse 40%-lise toetusega, toetuse määraga. Ja samamoodi, miks just integreeritavad katuse või fasaadi katte materjaalides ja paneelid, on see on nagu ikkagi nagu innovaatiline lahendus ja ikkagi me üritame nagu toetada rohkem neid innovaatilisi lahendusi, lahenduste eluviimist. Ja suurim toetuse summa ühe korda ühistu kohta on 150 eurot, mingi toetuse alammäära ei ole ja oma finantseeringuga tuleb nagu katta neid kulud, mis ei ole nagu toetusega kaetud. Samamoodi ma pööran teie tähelepanu, et interneti lehekülle, KredExi leheküljel seda ei ole nagu välja toodud seda infot, aga kui te loete nagu seletuskidja, siis seal see info on olemas. Et näiteks oletame sellist nagu olukorda, kui te tahate koos nagu katuse ja päikese paneelide paigaldamisega selle projekti raames teha veel midagi nagu korda. Ja siis, kui te esitate seda toetuse taotluse ja esitate projekti, kus on peale nagu päikese paneelide ja katuse korda tegemist, on veel midagi nagu peegeldatud, mida te hakkate koos nende töödega ka ellu viima. Siis põhimõtteliselt peate nagu KredExile teendama seda, et teil on olemas oma finantseeringud ka nagu nende ülejäänud tööde katmiseks. Näiteks, ma ei tea, tahate ka aknad vahetada või mida iganes. Ja igaks juhul ka ütlen seda ette, et me mäletame, mul oli kuskil see kirjas, et miks me ei toeta just fasaadikorda tegemiseks käesoleva meede raames. Et kuna fasaadikorda tegemine on ikkagi nagu palju kallim kui katusekorda tegemine, et see tõttu kahjuks on selle meede nagu väljas. Ja tehnilised tingimused, ehk energiatootmisjäädmine maksimaalne võimsus võib olla kuni 200 kW. Maksimaalne võimsus tuleneb elektrituruseadusest. See info on meil just kirjutatud selle määruse seletuskirja. Minimaalset võimsust ei ole sätestatud ja elektritootmisseadmest peab kompenseerima vähemalt nagu osaliselt korterelamu üldelektri tarbimise. Ja põhimõtteliselt iga hoone kohta see on ikkagi individuaalne ja siin nagu tuleb lähtuda nagu just konkreetse hoone nagu vajadusest. Nagu ma juba ütlesin, et energiatootmisseade tuleb paigaldada kas korterelamu katusele või fasaadile. Et nagu ma juba mainisin samamoodi, et tuleb nagu mõjutada vähemalt nagu määralt tootlikust ja kahjuks kinnisasja suuruse tõttu puudub korterelamutel võimalus paigaldada päikese paneelid mujale kui hoonele. Siin samamoodi, kuidas tuleb rekonstrueerida katust või fasaad, et kui teil on juba fasaad korda tehtud, siis te peate nagu kindlasti ja tahate päikese paneelid sinna paigaldada, siis te peate esitama selle kohta vastava dokumentatsiooni ja katuse kohta ka, kui teil on juba see korda tehtud.
Kui toetusega ostetakse ka energiat salvestav seade, siis müüja peab andma vähemalt nagu 5-aastase garantii komponentidele ja paigaldamistöödele samamoodi. Siin on taotleja puhul, siin on ka meil mõned erisused. Toetust võib taotleda ainult korteri ühistu. Korteri elamu peab olema kasutusele võetud enne aastat 2000. Ja põhimõtteliselt nagu tavalise rekonstrueerimise toetuse võrreldes, siin on ka väike erinevus, et kui korteri elamus on üle 5 korteri omandit, siis peab neist vähemalt 80% olema vähemalt nagu 5 erineva füüsilise isiku omandis. Teoorias nad võivad olla sugulased ka. Kui korteri elamus on kuni 5 korteri omandit, peavad need kõik olema erineva füüsilise isiku omandis. Mis puudutab dokumente? Ehk siin on meil on olema, pead esitama ehitusprojekti, üldkoosoleku otsuse protokolli, milles on toodud rekonstrueerimistööde tegemise otsus ja vajaduse korral elektri ühisostu otsus. Mida see tähendab? Et siis, kui te tahate nagu 40% toetust saada ja te hakkate seda elektrienergiat kasutama korteri omanike vajadusteks, siis korteri ühistu peab sõlmima elektri ühisostu lepingu ja see tõttu selle kohta peab olema nagu eraldi otsus. Ehk see elektri ühisostu otsust puudutab ainult neid korteri ühist, kes hakkavad taotlema just 40%. Rekonstrueerimistööde ja kasnavate teenuste kirjeldus ja renoveerimislaenu võtmise otsus ja laenu võimalik maksimumsumma. Samamoodi korteri ühistute liikmete nimekirja, mitte varasem kui 30 kalendipäeva enne KredExile taotluse esitamist, mis on välja võetud. Hinna pakkumised, pakkujaga sõlmitud leping ja liitumispakkumine. Juhul kui energia tootmisseade paigaldataks piirkonda, kus on olemas jaotusvõrk. Mis puudutab kõik need hinnapakkumised? Hinnapakkumised tuleb teha, ütlen teile seda, et see on esimene kord, kui korteri ühistu ei saada kõik need dokumentid halduri meili peale, vaid korteri ühistu esindaja läheb e-toetuste keskkonda ehk RTK lehele ja seal hakkab esitama avaldus elektroonselt, et ei hakka suhtlema Heiki, Kaimu ega Maretiga ja nii edasi. Võimalt ma ütlen teile kohe nagu ette, et selle toetusega meil tegeleb Heiki meie toetuse valdu. Et mul on olemas siin viite, et kuidas tuleb täita, samamoodi neil on olemas KredExi veebilehel, kuidas tuleb täita taotlusvormi, juhendid, kõik on olemas. On olemas tutvustav video on selline nagu üldise iseloomuga, aga juhend, kus on lahti kirjutatud, mida tuleb täita, kuidas tuleb täita, on olemas. Et ma arvan, et me ei hakkas praegu teiega seda nagu vaatama üle, ta on hästi nagu aru saadav. Kui teil tekivad küsimused, siis palun võtke kas minuga ühendust või siis Heiki Parvega. Et meie kontaktid, ma arvan, teil on olemas. Et selle peale ma pööran teie tähelepanu, et see ei toimi enam nii nagu oli see varem. Ja põhimõtteliselt me loodame, et see renoveerimistoetus, mis meil läheb lahti sügisel, samamoodi taotluse esitamine hakkab toimima läbi e-keskkonna. Toetuse saaja peab esitama põhimõtteliselt 4 kuu jooksul renoveerimislaine positiivse otsuse, renoveerimistööde omaniku järelevalve teenuse hinnapakkumised ja sõlmitud lepingud. Hinnapakkumiste vormid kõik on olemas KredExi lehel, just konkreetselt eraldi tehtud selle meede jaoks. Siin ma tahan rõhutada ka seda, et riigihankedest ei pea kasutama, kuid kõik need vormid on ette antud KredExi poolt ja nad on kohustuslikud kasutamiseks. Samamoodi nagu igakord 3 sõltumatu hinnapakkumist.
Ehk kõik need rekonstrueerimis, projekteerimistööde ja omaniku järelvalve hinnapakumist ei või olla võetud abikaasade, elukaaslaste, ma ei tea, sugulaste ja ühe kontserni kuuluvate äriühingute poolt. Ja pakumiskutses peab olema kindlad kriteeriumid eduka pakumise välja valimiseks. Ja põhimõtteliselt pakumised peavad olema võrreldavad, kontrollitavad ja allkirjastatud. Et edukas pakumised, nii nagu tavaliselt on, põhimõtteliselt peavad põhinema parimal võimalikul hinna ja kvaliteedis suhtel. Ehk nagu tavaliselt meil võidab ikkagi see hinna pakkumine, kes on nagu madalama hinna peale tehtud. On olemas meil seal nendest dokumentidest, mida te leiate KredExi lehel, kui te lähete nagu selle päikesepaneelide toetuse alla, seal on olemas valem, kuidas te hakkate nagu arvutama teiste nagu pakkumiste punktid. Ehk mina, noh, ma ei tea, mul on siin paperi peal mõned näidet on arvutatud, et oletame, et edukas pakkumine ehk pakkumine, miinimum summa oli 100 000 eurot. Ja teised pakkumine, oletame, et teine pakkumine oli tehtud summale 150 000 eurot. Ehk siis kuidas me arvutame, palju punkti see pakkumine nagu sai. Ja kokku oli 10 pakkumist. Ehk 100 000, mis oli nagu miinimumpakkumine, jagame 150 000 peale ja korrutame 10-ga. Ehk siis me saame nagu 6 punkti. Ja oletame sellisel juhul nagu see pakkumine, mis oli tehtud summale 120 000, saab nagu 8 punkti. Ehk kui me 100 jagame 120 peale ja korrutame 10-ga, siis me saame nagu 8 punkti. Ülejäänud kriteeriumid, ma arvan, teile on nagu teile tuttavad ja tavapärased, ehk pakkumiskutsed ja kõik need kirjavahetused peavad olema kirjalikus taasesitamis võimaldavas vormis ja neid tuleb säilitada. Kui toetuse ei saa tema sõltumatel põhjustel 3 pakkumist, siis ta peab nagu selgitama haldurile seda, miks see nii on. Ja põhimõtteliselt peale nagu positiivsed otsust, teil on olemas 4 kuu selle nende nagu tööde tegemiseks. Nagu ma juba ütlesin, et siin mul on olemas välja toodud nimekirja, kõik need vormid, ehitusprojektid, lepingud ja pakkumiskutsed on olemas meie veebilehel. Toetuse väljamaksmine. Nii nagu tavaliselt on meil toetusmaksakse välja tegelik kulude alusel, tuleb teha eraldi nagu otsust, taotlust abikõlviku kulude peale ja põhimõtteliselt siin midagi nagu erilist ei ole. Ehk tuleb esitada samamoodi fotod rekonstrueeritud korterelamust ja tehnosüsteemidest arved, kinnitavad maksekorraldused, üleandmisvastuvõtmisaktid, ehitus ja töövõtulepingud. Et see on põhimõtteliselt nagu kõik, mida ma tahaksin teile rääkida selle toetuse kohta. Kui teil on olemas küsimused või ma ei tea mingid ettepanekud, siis saame neid arutleda. Kas liitumispakkumine peab olema taotluse esitamise ajal kehtib? Mis juhtub olukorras, kui ka taotluse menetlemise ajal aegub liitumispakkumine ära? Põhimõtteliselt, nagu ma juba ütlesin, et teil on olemas esitada seda taotluse, et teil on olemas 4 kuud kõigi nende lepingute ja hinnapakkumiste nagu esitamiseks. Et vot selline nagu on olukord selle nagu toetuse puhul. Ma ei tea, kas te saite nagu ammendavat vastust. Ei ole võimalik päikese kollektorit. Nende küsimustega te saate, ma igas juhus ja ka lugesin neid juba ette. Ma võin teile isegi nagu otsida siin seletuskirjas MKM-i vastust, miks see on nii.
kui teid see huvitab. Ma ei mäleta, kus kohas see oli. Et päikese kollektorite paigaldamine on eeldatavalt võimalik perioodi, no, mis meil tuleb nagu sügisel see rekonstrueerimise toetuse, et selle raames te saate nagu endale päikese kollektorid paigaldada. Kui toetuse saaja soob käsis oleva meetme raames neid paigaldada, on see lubatud, kui toetav on siiski vaid päikese paneelidega seonduv kulu. Et põhimõtteliselt saate seda paigaldada, aga toetustest selle peale ei saa. Kui kaua kestab taotlusvoor ja palju raha kokku on projektis eraldatud? 5 miljonit ja kestib siia maani, kuni raha on olemas. Ma Jaana korra ütlen, et üks küsimus ei nagu vahele, et seal oli, kui korter majas on 181 korterit. Aha. Kristi küsis see. Kus kohas see oli? Kui kaua kestab Kristi? Vaata, kui kella järgi. Kui korter majas on, mitu kordet võivad kuuluda firmadele ning mitu eraisikule, et olla toetuse kõlbulik. Et nii nagu tavaliselt on, et 80% peab olema nagu eraisikud oman. Et selline nagu meie kuldne reegel kehtib siia maani. Kas akusalvestussüsteemi suurus on ette kirjutatud või võib korteri ühistu ise suuruse otsustada? Ma ei mäleta, et see oleks nagu kirjutatud. Et ma võin nagu üle täpsustada ja teile nagu vastata siis selle küsimuse peale. Kui te jätate mulle oma nagu selle... Ma Jaana segan korra, et kui sa saadad mulle meilid, siis sa võid mulle võibolla selle vastuse ka saata, et ma panen selle kõik ühte kohta, et võibolla kedagi veel huvitab. Jah. Nii kirjalike küsimusi meil ei ole praegu rohkem või mõni kirjutab veel? Tuleb. Mida te mõtlete nagu projekti juhi all? Kas tehnilist konsultanti? Tehnilist konsultanti see meede ei näe nagu ette. Kas antud toetus saab kasutada koos teiste toetustega? No põhimõtteliselt meie nagu selline reegel, et me kunagi nagu ei välista seda, et teil oleks võimalik kasutada kohalike omavalitsuse toetused, aga ma ei tea, mis toetus teil hetkel nagu plaanite kasutama. Muidu tavaliselt KredExi reegel on see, kui te kasutate KredExi toetust ja tahate kasutada ka kohalike omavalitsuse toetusi, siis esialgu võetakse sellest nagu projekti ja maksumuse summast kohalike omavalitsuse toetuse ja siis juba sellest nagu summast KredEx maksab teile toetust. Tegelikult Andres, ma jään teile vastuse võlgu, ma olen nagu teist päeva nagu puhkusest väljast, et ma kahjuks me sellel nagu täna koosolekult pigem nagu arutlesime väike elamute toetust. Raha jätkub siia maani, kui meil on need 5 miljonit otsa ei saa. Mida mõeldakse jaotusvõrgu all? Mina arvan, et jaotusvõrgu all on mõeldakse seda, et kus on olemas nagu meie elektrilevi või Eesti Energia seda võrku ja tuleb nagu vastust otsida pigem nagu nende leheküljel, veebi leheküljel, aga ma võin teile igaks juhus uurida ja kirjutada ka meile peale selle kohta. Kohe teen sellest endale pilti ka.
Kus on võimalik leida täpsemalt ehitusprojektile, et ehitusprojektile põhimõtteliselt meil on olemas nagu määrus, meil on olemas määruse seletuskidi ja meil on olemas nagu ehitusseadustik. Et nad kõik ei või nagu vastu ollu nagu minna, et kui te tahate nagu neid nõuded ehitusprojektile nagu teada saada. Et põhimõtteliselt üldi on tõesti peate lähtuma just nagu ehitusseaduses. Kas on nüüd veel keegi, kes tahaks küsida midagi, võib ka mikrofoni küsida, sest Diana kuuleb teid sel juhul. Aimar juba kirjutas midagi ja Andres tänas, väga tore. Ka siis lilla soojustamine ja õhkvesi soojuspump ei kuule. Õhk soojuspump mitte, aga kui te tahate nagu katuse soojustada, mida tähendab nagu lisa soojustamine, kes teil oli varem juba soojustatud mingi meede raames ja et olete saanud selle nagu katuse soojustamise peale, ma ei tea, KredExi poolt nagu toetust, siis ei saa nagu meie toetusega uuesti nagu katust lisa soojustada. Kui teil varem ei olnud nagu katus soojustatud, siis te saate seda soojustada ja põhimõtteliselt on nagu teie kohustus soojustada katust. Aga õhkveesi soojuspump ei kuulu toetuse alla. Mina võin teile soovitada ainult seda, et te peate nagu arvutama, kas teil on nagu hetkel mõistlik esitada taotlused või mitte, et noh, pigem nagu soovitan siis kasutada seda võimalust, kus on nagu 40%. Kui mina ei eksi, siis ma igaks juhuks nagu vaatan seda üle, et see peab olema tehtud järgmise aasta nagu lõpuni. Kui te mõtlesite, millal peavad olema nagu neid tööd valmis. Mis tähendab fasaadi integreeritud paneelid, neid toodab praktiliselt ainult üks ettevõtte Eestis. No kuna neid toodab ainult üks ettevõtte Eestis, siis tuleb neid ära kasutada. Vaata Jaana, ennem seda on ka Kai Tuts on küsinud, et kui pikaks ajaks on meede planeeritud. No põhimõtteliselt ma ütlesin teile seda, et meil on olemas nagu hetkel nagu 5 miljonit toetuse väljastamiseks. Et nii kaua, kui me raha on, nii kaua me võtame nagu taotlused vastu. Ja tööd peavad olema lõppenud detsembris 31. detsember 2023 minu arust. Mis saab siis, kui toode hinna, siis te peate esitama, meil on olemas seal eraldi punkt seletuskirjas on kirjutatud ka selle kohta, et kui see läheb nagu kallimaks, siis te peate nagu seda põhjendama ja kirjutama nagu eraldi taotluse KredExile.
on lihtsalt hästi lahti kirjutada selge toetus meie kindluskostajatele. Teine selgub praktikas, kas meil siis kahvalud, et kulgeb, kui seda ette võtama. Aga start on positiivne, et suur tänu teile. Mis mõttes järgmine taotlusvoor, kui te mõtlete seda tavalist nagu täisrenoveerimistoetuse taotlusvooru, siis hetkel me ootame seda oktoobrikuus päikesepaneelidele. No see on meil erand meede kriisiolukorras ja põhimõtteliselt me ei oska teile midagi hetkel nagu ette ütelda. Kas järgmisel aastal tuleb sama või ei tule? Suur tänu teile ka. Kas suulise küsimuse veel võib? Jah. Tere. Me pole KredExiga kunagi koostööd teinud, aga see meede meid huvitaks. Mul selline küsimus. Ma lasan aru, et siin on, me räägime päiksepaneelis üldelekter plus sellega kaasnevat energia tootmine. Kas ma saan õieti aru, et kuna meil on kõikidel korteritel on otse lepingud energia müüja, siis see üldelekter on tegelikult väga väike, see ei tasu mingil juhul ära. Aga me selle sama elektriga, ütleme, maksame kinni, oletame selle üldelektri plus näiteks, kui me salvestame selle näiteks tarve vette. Kas ma saan õieti aru, et me võime taotelda teie mõistes 40%? No meie ikkagi nagu mõtleme seda, et kui te tahate taotleda nagu 40%, siis teil peab olema nagu kordade ühistu peale tehtud ühisostu leping. Ehk te peate loobuma nendest individuaalsest lepingutest. Ja seda pole kirjas ju? Seda on, kuidas ma saaksin teile seda kirjutada, et kui te lähete sinna ja vaadate, mida te peate nagu esitama määruses, siis põhimõtteliselt te näete seda, et 40% siis, kui te esitate seda ühisostu, et mõte oli see, et te hakkate neid seda kasutama korterite vajaduste katmiseks, siis põhimõtteliselt selle nagu meede eesmärk on vähendada inimeste kommunaalkulud. Aga me seda teemegi, me teeme ainult mitte läbi seda, et ühisostu teha, seda me kindlasti ei tee, seda ei ole mõtet teha, aga me energiakulu vähendame, kuna Tallinna küte näiteks nagu nii tõstab oma hindasid, aga meie kompenseerime seda sooja või sooja või näiteks seda maksumust. No kui see läheb nagu sinna, võtage, ma ei ole kahjuks nagu selle tehnilise taibu või inimene, ma olen pigem... See on nagu põhimõtteliselt asi tegelikult. Et põhimõtteliselt, kui see... läheb nagu selle energia salvestatava seadme alla, siis... Muidugi? Mitte. Siis saate 40%. Aga kust me seda täpsemalt... Te lähete nagu sinna määruse. Ma võin nagu otsida kohe nagu telefoni kaudu võibolla. Et... Ei, paperi pealt seda välja ei loe. Kus kohast? No, ma olen lugenud nii teie, kui ka linn kirjutab umbes sama asja. Linn tegelikult pakub ka toetust 30 000. Te pakute 30% ja või 40%, et praegu on nagu Tallinna-Linnast ma räägin, eks ole, et siin on nagu paralleelselt. Näiteks, kui ma toidutavad tegevus, et koha ma ütlen teile seda projekti abikülmikuse periood ja siin on õige, et nagu ma juba ütlesin, tööd peavad olema lõppenud 31. detsember 2023. Toiduse osakaal näiteks määruse paragraf 11 lõige 1.2. 40%, kui energia tootmiseadmega kompenseeritakse osaliselt või täielikult korterelamu üldelektri ja eluruumide elektri tarbimine. Või energia tootmiseade integreeritakse katuse või fasaadi kattematerjaledesse. Või siis kolmas juhtum, kui energia tootmiseadmele lisaks paigaldatakse energia salvestav seade. See ongi. See on olemas energia salvestav seade ja te ei kasuta, te ei tee seda ühisostu lepingut, te ikkagi saate taotada 40%. Okei, teiste sõnadega boiler on kui energia salvesti. Vaid siin on või kirjutatud, et siin seal on ka kolm erandi juhtumid.
kui katus ja fasaad, korterid või siis salvestav seade. Nii. Ja teine küsimus see, 40%. Ja. Aga teine küsimus on see, kui me räägime sellest projektist, eks ole, tegelikult elektritupaik, näiteks kui on see kompleksne, nagu see energia salvestab, nagu me siin te lugesite välja, et ütleme, elektripoolt teeb üks, seda küttepoolt, salvestipoolt teeb ju teine firma, see päiksepaneelid ei tea sest salvestest midagi, et kuidas seda ühendada, kas siis peab olema kaks eraldi projekti või siis üks ühine projekt, kus on siis kolm erinevat pakkumist või? No mina ütleksin pigem, et ta oleks nagu üks ühene projekt selle loogika järgi, mida me nõuame ikkagi nagu täisrenoveerimise puhul. Ja ma ütleks ka niimoodi. Aga ma igaks juhus nagu täpsustan seda Heiki käest ja annan teile teada. No okay. Loogika järgi peab olema ikkagi nagu üks. Et nagu kui te taotlete nagu täisrenoveerimist, te esita KredExile kõik nagu erinevad projektid. Ikkagi nagu üks projekteerimisfirma teeb teile nii venti kui fasaadi kui ka selle küttesüsteemi. Üldjuhul on elektrit ootav projekteere ei tea tegelikult soojuse poolest mitte midagi. Selles on küsimus. No ma täpsustan ja annan teile teada. Okei, okay. Aitäh. Aga siis oli mõlemas jooksis läbi nii teil kui ka Tallinna sellest. Et kasutusteatis või kasutusluba, kes selle annab näiteks, kui me oletame, et projekt on tehtud? Oletame, et me energiat üldse võrku ei müü, ainult enda tarveks. No, jah. Kes selle lua annab siis? Kas ma ise annan selle, kirjutan selle lua välja või kuidas selles No, suhtes? Kui kohalik omavalitsus ei nõua seda, siis keegi ei nõua teie poolt seda. Aga teie ei nõua seda, jah? Ei nõua, kui kohalik omavalitsus ei nõua, siis me ei nõua ka. Ja põhimõtteliselt, kui kohtade omavalitsus ei nõua nagu ehitusloa, siis põhimõtteliselt ei pea nagu kooskõlastama KredExiga projekti muutmist. Tegelikult Tallinna linnas, kui omavalitsus ka. No, põhimõtteliselt, kui te teete seda, kuidas? Tegelikult on Tallinna linna pakkumises on tegelikult see, et on sees see, et kasutusteatis või kasutusluba. Oh, ma võin teile igaks juhuks nagu otsida, siis... Ei, kui teie ei nõua, siis ei ole küsimust. Meie kunagi ei nõua. Me ei okay. nõua, me põhimõtteliselt meie reegel on see, et kui nõua kohta, me alati nagu kõikide meetmete kohta on nii, et kui nõua kohalik omavalitsus, siis KredEx nõuab ju ka, noh, seda ei nõua nagu otseselt KredEx, seda nõuab teil kohalik omavalitsus. Okay. Kui te tahate nagu tööd nagu elu viia, siis te peate nagu kohalik omavalitsusega seda kooskõlastama ja sellest nagu lähtub see nõue, mitte nagu KredExi poolt. Jah, okei. Okay. Kui Andre Andres meil küsib, et kui kiiresti toetus väheneb, no hetkel on veel teil hästi nagu palju aega selle jaoks. Et me üritame hoida teid nagu kursis, et kui palju on jäänud, kui see võimalik on. Oleks üks küsimus veel. Ja. Teie selles ettekandes tuli ka välja, see oli kirjas, et katus peab olema renoveeritud, see UV peab olema väiksem kui 0,12 watti seal. Et meil on see katus on renoveeritud juba oma algatusel niimoodi soojustatud, ütleme näiteks 2000 seal alguses, 5-6 ma täpselt ei mäleta, aga siis ju seda kindlaks nagu ei määratud, kas selle peab siis veel nüüd täiendavalt üles tõestma ja vaatan palju see uu võiks olla või ei ole see tähtis? No, põhimõtte, vaadake, meie, miks me seda nõuame? See mõte on see, et kui te palgaldad, kui hetkel te ei ole nagu korralikult soojustatud katust ja te paigaldate sinna nagu päikese paneelid, see põhimõtteliselt ei anna mingis nii palju nagu tulemust, kui me tahame seda saavutada. Ja teoorias ma arvan, et mina pigem mõtleksin, et tuleb seda siis ümber teha. Aga ma ei tea, kui mis oli nagu dokumentide järgi. Aga ma lasen selle ära hinnata, et palju see UV võiks olla selle tehnoloogia järgi, mis meil tehtud on. See oleks ka nagu argument, eks ole? Jah.
kui soovi on, siis saate seda okay. teha. Ja seda te aksepteerite siis, jah? Jah. Okei. Okay. Kas teil on olemas veel küsimused? Kõik nüüd mõtlevad olega, mida veel küsida ja seadistavad oma mõtteid, et aga praegu Jaana on valmis veel teile vastama, et ja kui me rääkisime tunnistajast, siis teekud on meil veel aega ka, nii et te võite täitsa veel seal mõelda, et äkki tuleb veel mingi oluline küsimus teile, et aga nagu Jaana siis juba ütles, et ta saadab mulle slaidid, ja ta saadab siis ka nendele küsimustele vastuse, et mida ta siis leiab teie küsimuste põhjal, mis ta praegu ei osanud öelda. Ja mina panen selle info ülesse koos siis selle tänase lindistusega, et seda on ju ka võibolla hea uuesti üle kuulata ja vaadata. Panen meie Ekülei kodulehele sinna, kus on toimunud koolituste materjalid, et sealt siis leiate ja saate tuttavatele ka jagada, et ja julgustada, et raha veel on praegu. Ja. Aga on teil veel küsida midagi, et me ootame veel natuke aega, et võibolla mõnel tuleb veel küsimus, et meil nagu ajaliselt ei ole veel väga hull. Et ma arvan, et siin on mõistlik nagu motiveerida neid inimesi, kes elavad nendes piirkondades kordade omanikud, kes ei või teha nagu seda osalist renoveerimist, et näiteks nagu suurtemates linnades, et ma ei tea. Et siis oleks nagu mõistlik seda võimalust ära kasutada. Nii, kas... Ma tahtsin küsida, võib või? Ja, muidugi. Ja. Kui me tegisime 2014. aastal täisrenoveerimise ja panime katusele osaliselt sellel ajal võimalik kogu see päikese paneele ja nüüd seoses tagastuva ventilatsiooni suure elektritarmimisega tahame lisada veel katusepaneelid. Kas need kuuluvad ka toetuse alla? 2014 aastal. Jah. Me renoveerisime täid ära kõik katuse, fassaadid, kõik renoveerisime ära ja siis lubati kuni 10 kilovatti panna päiksepaneele. Me panime, aga sellest meie taastuvenergia soose sellest pumpadele on vähe ja nüüd me otsustasime juurde panna. Et kas see kuulub ka nüüd meetme alla? No teoodias peab nagu kuuluma, kuna te olete nagu esitanud oma eelmise nagu taotluse teise selle rahastamise perioodi jooksul. Ja see oli selle täisrenoveerimise sees selle lulgal. Nii et meil on nagu mõtet valmistada dokumentid ette. Ja. Selge, aitäh teile. Ma jõnni. Ongi. On kinni. No nii, ikka tuleb mõnel küsimusi veel, kui natuke mõelda oma maja peale ja tuttavate peale, et teeme nüüd pika pausi ja siis vaatame, kui keegi küsi selle aja jooksul midagi, siis ütleme kõigile head aega, aga teeme nüüd ühe pika pausi. Minusugune kärsitu inimene ütleb, et pikk paus on läbi. Ma olen siuke kärsitu lihtsalt, et ma arvan, et kõik, kes tahavad, saavad ju veel KredExiga igal ajal võtta ühendust. Aha, Karl ikkagi küsib midagi. Kas toetus jagatakse välja esitamise jäädekorras või selles jäädekorras, kes saab esimese pakumised ja muud dokumentid korda? Et esitamise jäädekorras. Kindlasti me väljastame siis esmase rahastamise otsuse ja siis te hakkate nende dokumentidega tegelema. Kui ei esita 4 kuu jooksul, siis saate nagu negatiivse otsuse.
väga vajalik info, ma arvan. Nii, hakkame uut pikka pausi tegema. Angelika, pikk paus tuleb nüüd. 10 sekundit. Et tahtsin küsida, et te kuulete mind või? Et kui me näiteks saame siin ehitajaga või ütleme paneeli paigaldajaga kokkuleppele näiteks paigaldada need paneelid siin septembris, oktoobris, et kas nad siis ka lähevad meetme alla või tuleb ennem oodata teie vastust ja siis alles ehitustööd alustada? Põhimõtteliselt te saate, et selle seletuskirjas on kirjutatud nii, et te saate nagu lepingus panna tööde alustamise aega siis, kui te olete nagu KredExi poolt saanud positiivse vastuse. Et siis see on nagu aksepteeritav. Et muidu nagu te teate, et tavaliselt me käib selline reegel, et töödega ei tohi alustada enne KredExi positiivsid otsust. Et siin on, ma arvan, et kui te lähete, ma kohe nagu tõmbasin endale ka eraldi, ma ei mäleta, kus kohas see oli. Hetkel selles määruses nagu kirjas, et põhimõtteliselt nagu paragraafis 10 see peab olema nagu sätestatud, et kui te teete lahti selle määruse nagu seletuskirja ja siin nagu lehekülg number 4 ja sinna nagu paragraafi 10 alla on kirjutatud, et taotleja on lubatud võtta kohustusi toetatavate tegevuste elu viimiseks ainult juhul, kui lepitakse kokku, et taotlejale muutuvad kohustused siduvaks alates taotluse rahuldumise otsuse kehtima hakkamisest. Ehk siis ehk teie leping ehitajaga hakkab kehtima siis, kui te saate KredExi poolt positiivse otsuse. Et te saate sellest nagu eel kokkuleppe tegema ja põhimõtteliselt lepingut allkirjastama, aga te panete lepingusse sisse kirja, et kehtima see hakkab siis, kui KredEx väljastab teile positiivse otsuse. Ja see otsus on 4 kuu jooksul nagu vastate. No meie, kui te esitate kiiremini kõik need dokumentid, kui te kohe esitate kõik dokumentid, siis te saate nagu kohe selle vastuse. No selge. Aga lihtsalt see puudutab need inimesi, kes ei olnud nagu selle meedega kursis ja kellel ei olnud mingit ettevalmistusi tehtud. Meil oli korteri ühistu koosolek, ütleme juuni lõpus siin enne aruande kinnitamist ja korteri ühistu üldkoosolek võttis vastu otsuse paigaldada need ja andis volitused juhatusel kõik need toimingud läbi viia, et kas see on pädev otsus või peab uue korteri ühistu? On pädev, jah? Aitäh teile, seda ma tahtsingi teada. Aga te peate, ootake, kui tahate, on 40% kindlasti peab olema ühisost otsus ja põhimõtteliselt peate vaatama, mis summale te võtate laenu. Me ei võta üldse laenu, me teeme oma vahenditest praegu. Okay. Projekti üks ja teine see, et ühis seda me ei tee, me tahame, meil on need tagastuva soojusega pumbad ja nende kulu on üle mõistuse, praegu elektriarved on üle mõistuse, me tahame kompenseerida oma tagastuvas ventilatsiooni kulu, vähendada oma tagastuva ventilatsiooni kulusid elektriarvest. Okay. Selge, nii et see otsus, need üldkoosolekud ei pea läbi viima, vaid siis ma teen uue juhatuse otsuse, mis siis teeb nii-öelda valikud ja asjad ära. Sest juhatusel on volitused antud üldkoosolekul. Selge. Aitäh teile. Palun teile ka ilusat päeva, et kuidas toetusraha liigub, kui saame KredExi positiivse otsuse. Pole KredExi toetusega varm kokku puutun, see pärast küsin ehk kas ühistu maksab ehitusfirma osa oma osaluse ja KredExi toetussumma, äkki saab paadi lausega lahti. Et põhimõtteliselt meie selline kuulne reegel on see, et KredEx väljastab teile raha siis, kui ehitustööd on juba lõppenud. Ja siin te peate juba ehitajaga lepima kokku nii, et esialgu maksate oma vahenditest, siis lõplikus summat KredExi vahenditest, aga siis, kui kõik tööd on juba lõppenud. Ehk te esitate KredExile, nagu ma ütlesin, lepingud, üleandus vastuvõtmisaktid, maksekohaldused, puutavad seda olukorda, kui te kindlasti olete tasunud juba selle projekti eest ja mingid ettevalmistustööd on juba tehtud, mida te olete oma vahenditest tasunud. Ja siis nende kohta te esitate maksekohaldused. Ja ei, seda siin me tegime ka eelmise täisprojekti
täis renoveerimise projekti puhul, et see on veel selge. Kas pangalaen on ja just pangalaen ongi oma osalus, et meie mõtleme selle oma osaluse alla on, noh, siis pank nii nagu küsib teile oma finantseeringud ka, et me ei nimeta seda oma finantseeringud, kuna oma finantseeringud see on miinimum 5%, mida teilt nõuab nagu pank, aga oma osalus on põhimõtteliselt neilt kas 70% või 60%, mida te peate nagu oma taskust maksma. Kas te maksate seda oma vahenditest või pangalaenust, see on juba kohtade ühistu asi. Ja kui te plaanite maksma seda ülejäänud osa oma vahenditest, siis te peate näitama KredExile, et teil on kohtade ühistul on see summa arvelusarvel on olemas. Selge. Aitäh teile. Head päeva jätku. Teile ka. Kas neid kõik küsimused ja vastused saaks ka meiline saata, et rahulikult üle lugeda? Et ma arvan, et Angelika saadab teile salvestisi, et siis saate nagu kuulata uuesti. Ja just ma tahtsin öelda. Küsimus siis saate nagu mulle kirjutada. Et nagu te näete, on, ma ei tea, mingi era... on KredEx Jaana andnud ka oma kontaktid siin all, et kui te vaatate seda viimast slaidi, et siis seal on Jaana Toome need kontaktid olemas, et mõmest alati Jaana nii lahkelt lubab endale kirjutada, nii et... Ja ei helistada laupäeval. Ja ei ära nüüd seda küll luba. Nii, kas tuleb veel kellegil midagi meelde, et oi, et näed, seda tahan ka küsida või siis nagu noh, tõesti, et võibolla rahulikult uuesti üle kuulata, te saate lindistust alati ka kinni panna vahepeal, tagasi kerida, mõelda korra oma maja peale ja kui teil siis ikkagi tekib küsimusi, siis nagu Jaana ütles lahkelt, et talle võib helistada ja kirjutada, aga mitte laupäeval. Ja, aga ma... Põhimõtteliselt mina soovitan pigem nagu lugeda seda kindlasti nagu toetuse määrus ja toetuse määruse seletuskirja, kus on nagu lahti kirjutatud kõik need punktid, et mis nagu seadusandja mõtles selle all, mis tema seletuskiri ilmselt annab ka palju vastuseid, et võtke see siis ette ja tõesti märkige olulised kohad kas või ära. Et. Ja kui teil on kellegiga koos seda vaadata, siis seda parem, võibolla juhatusega koos või kellegiga, kes teil on abiks, et. Nii, aga meil saab see tund aga täis ka, millega me arvestasime kõik, nii et ma usun, et nüüd nagu kõik sellised esimesena pähe tulnud küsimused said ära küsitud. Ja te saate siis ise nüüd veel edasi vaadata, mõelda ja uurida ja nagu öeldud oli, siis praegu raha veel jätkub, nii et saate ka siis oma taotuse ära teha, kui teil tõsine soov on ja siis hakkate oma dokumente korda ajama, et saite siis ehk kindlustust siit. Nii et selles mõttes ma soovin siis kõigile, kellel see soov on, et neid päiksepaneel ikkagi toetuse abil panna, ma soovin, et teil kõik õnnestuks. Ja et ikka saaksite sealt selle raha, et ütleme, et meil oli 60 inimest, et noh, võibolla 60 maja vahel jahunebki see 5 miljonit ära, et saategi kõik endale. Et aga jagage siis teistega ka seda infot, kui te teate, et kellegil on see väga oluline see info, nii et meie kodulehelt siis saab seda vaadata. Ja suured tänud, Jaana, sulle, et sa nii ruttu pärast puhkust suutsid niimoodi sisse elada ja kohe nagu asjalikult vastata ja kõik rääkida, nii et ilusat jätku ja Jaanaga me siis kohtume juba suveülikoolis ja kui ma seda nimekirja siin vaatan, siis nii mõnegi inimesega veel, nii et väga tore, et me varsti juba kohtume osade teiega. Aga siis kõike toredat praegu teile. Järgmiste kordadeni. Jätku.